Pamiarsa, Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Provinsi Bali nuekang majeng krama indik mabuatnyane penyiaran ring aab sakadi mangkin. Parindikan inucap kabaosang Ketua KPID ring selah galah ngicenin radio gratis tatkala Gerakan Masyarakat Cinta Penyiaran warsa 2020. KPID Bali kasarengin makatah sang sane nuenang miwah pengelola radio swasta ring Kabupaten Buleleng, magiang radio antuk gratis ring kalih genah, inggih punika Pasar Buleleng miwah Pasar Anyar, ring edan Gerakan Masyarakat Cinta Penyiaran. Galah inucap, langkungan 50 unit radio kasukserahang majeng krama, pamekas para pedagang, mangda setata nresnain siaran ring radio sane pinaka silih tunggil sarana ngwedarang gatra miwah hiburan ring tengahing krama. Radio pinaka lembaga penyiaran sane kasayubin olih pengawasan lembaga resmi KPID, tur kaaptiang krama urati miwah sayan akeh sane mirengang radio. Kita mintakan itu semua disanggupi dengan baik. Artinya termasuk juga menyumbangkan radio yang akan kita bagikan. Kemudian beliau juga sangat mensupport Gemacipa, jadi Gerakan Masyarakat Cinta Penyiaran yang ada enam kegiatan besar itu, beliau sangat mengapresiasi dan mensupport. Saya kira pertemuan saya dengan Pak Bupati itu luar biasa karena kebetulan juga beliau adalah yang terakhir, jadi kita kunjungi dari kabupaten-kabupaten lain. Ring galah punika taler, Ketua KPID Buleleng kasarengin sane mapaiketan, naenin ngamargiang audiensi sareng Bupati sane nyarengin antuk magiang radio gratis majeng krama. Komang Yuda, Bali TV.